Nadeszła kolej na literkę R, jak rhinoceros, czyli po angielsku nosorożec. Nosorożce to jedne z najcięższych zwierząt lądowych. Podobnie jak słonie i hipopotamy są bardzo duże. Możemy bezpiecznie się do nich zbliżyć tylko dzięki temu, że mają wyjątkowo słaby wzrok. Mają jednak sprytny system alarmowy. Towarzyszą im bowiem różnego rodzaju ptaki-czyściciele. Podczas wędrówki po sawannie nosorożce płoszą owady, ukrywając się w trawie, które są natychmiast zjadane przez czyhające ptaki. I właśnie one ostrzegają nosorożce o zbliżającym się niebezpieczeństwie. Gdy zaczynają nerwowo ćwierkać lub po prostu odlatują, można mieć pewność, że w okolicy czai się nieproszony gość. Nosorożce najczęściej wycofują się ze spotkań z obcymi. Poruszają się zaskakująco zwinnie, biorąc pod uwagę ich rozmiary. Mają doskonały węch i bardzo czuły słuch, z którego nie muszą często korzystać. Nie mają przecież żadnych wrogów naturalnych. Sprawiają wrażenie ospałych i ociężałych. Nic bardziej mylnego. Potrafią błyskawicznie się ruszać i stawić czoła każdemu zagrożeniu. Nosorożce mają dwa rogi, które ostrzą, pocierając z nimi o drzewa i skały. Służą im one do wykopywania młodych pędów traw, które są ich ulubionym pożywieniem. W Afryce żyją dwa gatunki nosorożców – białe i czarne. Nazwy te nie mają jednak nic wspólnego z ich barwą. Wszystkie są raczej brązowe od błota, w którym tarzają się dla ochłody. Oto nosorożce białe. Nazwa ta nawiązuje do ich szerokich warg. Po angielsku słowo wide znaczy szerokie, a słowo white znaczy biały. W wyniku zwykłej pomyłki językowej nosorożec o szerokich wargach stał się nosorożcem białym. Po urodzeniu młode, nazywane też cielakami, zostają z matką często nawet przez 4 lata. W tym czasie bardzo silna więź łączy te zwierzęta. To ciekawe. Wszystkie gatunki nosorożców są niestety zagrożone. To znaczy, że bez odpowiedniej ochrony mogą pewnego dnia całkowicie zniknąć z naszej planety. Na szczęście na świecie jest wielu miłośników tych potulnych olbrzymów i robią oni wszystko, aby temu zapobiec. Thank you.
Shush, shush, shush.